Channel sina tabiriba khwai punamakpu taramno oksari. Ngasi su mausagum mayamgi awa pothabada ngayakta oirabasu mateng pangjaba oina Yuvraj ki marup mantri ki masa Birbal haiba wari tugi ani suba saruk puduna laksari. Wari si mayam puna amuk taminarasi. Yuvraj adusu nongpok pangba lambi duda sena sena aigi nungsikraba marup adubu karam torumgadoribano. Mahag laitrabadi aida hinglubagi karikanagani. Magi matengna aina saujabani. Adubu kai thengnanaba khulai yaudabana aikoi ani senare. Magi thamoina kari khalamgani. Aibo pangdaba mini haina khalamgani. Onthokpa nongdam haibaduni. Aina magi khongu lirugadabasu kai thengnanaba khulai yaudabana onthokna tonkreda. Adubu aikoi anina tharamba tulsi pambi anidu aina mi taba mafam yaurabada khulai lauraga marup ki khongol lige tulsi aduna sakhi oiduna hingli natraga sire haiba khangadoribani. Phare nipa masagi laibak sang yenglagi karigumba marupna siba thoklabadi aihak amu hana ai laibak ta sangkhraroi hairaga Bisingha Yuvraj su mi taba mafam yaunaba satki. Aduga mantri ki masa Birbal kauba adusu asuma sumlakpana mi leirambagi yum kai sangoina singba punamakti leiraga media mata leiti. Madu uraga mahagna khali laibak asidi karino yum kai di leiraga media mata thengnadi. Aduga leiriba lambi singa si sumi satpagi maung mandi isong songduna lei. Laibak asibu karam tauribano singnadaba ngamdi. Khara section daba yadi khanduna mahag mana purakpa sengpak khara saraga asum asum satpa horogli. Asumna nongmanini satlaba matungda konung manba pura dalan saba mafam ama thengnari. Mahagna mafam maduda changsenduna yengbada saru ngakta puna puna paiduna leiba thengnari. Mahagna konung adu koina satuna yenglakpada konunggi sana thongda yong ama punduna thamlibadu uri. Mahagna khali kanamata leitaba saruna pik thana leiba mafam masida yong ama punduna thambiri basina takpadi mafam asida hingsabi ama leiba tare. Asum khanduna mana yong adubu muna yengduna lei. Yong aduna sumirondi thoktabana taibang mi amana magi nakta leptuna yenglibadu uraga mamitagi mapi taraga khali. Taibang mi asina di mafam asi hingsabi gi mafam ni khangdabana aibu yengduna leiri. Nahan makai taibang mi haibadu imit sina ujaba phangdrabi ai hangni. Ngasi aina ujari ba ibungon hakpu nangna di khangjadabanina hingsabi na sathokhiba tare. Aina di taibang migi miron thoktabanina karamna bukkangadage khanjaduna yongi mamitta mapi taraga kapsari. Yong aduna mapi taribadu uraga Birbal na hairakhi. Aina nangbu thadokpige haibabu tauriba mawng asi asengba matang khangdrabadi aina nangbu thadokpa yadre. Nang matam kharadang khangduna layu. Aina asengba khanglaba matungda soidana nangbu thadokye hairamlaga konungdagi khara sathoklaga Birbal lotuna laikhre. Matam aduda karino khangdaba makhol ayakpa matarakhi. Lona lona mahagna madubu khangnaba yengduna laikhre. Chawkraba murti amana saji ama puraduna pairakpadu uraga Birbal na khangki. Laihoriba sarugi mapaising adu masina sathokhibani khanduna mana kari tauribage haibadu tumina yengduna leiri. Hingsabi aduna saji adubu thamlaga pukri masani khak leiriba adudagi ising soklaga changki. Aduga tumba amadagi isingna yong aduda sairaga mi olhankhre. Mi olaiba nupi leisabidu laibak aduda panba muhipal kauba ningthau adugi majaibe ma muhinini. Ma haujik mi onba pukri aduda irujaba thorakle. Mahana ningthine iruraga makhutta ising patra ama puraga changkhibadu Birbal kauba mantri gi masana mona yengduna leihauki. Moinina hingsabigi manak yaurabada mabu mona yenglaga hingsabina hairakhi. Ibema ngasi asibu kana kana nangi nanakta laklambagi. Iben gi natonda taibang mi gi mihing ngakta nami hairakhi. Maduda mohini na kapladuna hairakhi. Iben nangna aibu
yong olhanduna punduna thambiramlaga chatpikhre aidi taibang miuibagi miron su thokti mafam asidabu taibang kana lakadagi ibena mi saninglak tuna ingonda lana haijilaga aibu sabigi hairibra aibu saninglaba su sabiro ima ipa marumapang kana ujadrabi aibu kari kana khigadagi ibena saduna sikhibani hena pharabani hairakhi Mohini gi wadu taraga hingsabina isu se mapuning waraura male khanduna hairakhi isu budi karigi ibena saga doribano nangina pandagi hingsaba akanba lamba suragi masani pada piduna maga ngai sen oinaga doribani adu oirabadi isu iben gi yegnab kana su leiraroi hairaduna hingsabina mohini bu yengjaraga aigi isu asigi masak mafaja sidi angakpani isu na pokpa isu singadu akan bangakta oigadoribani khalu khaluraga iben gi thamoi si nungaibana thumali makhoi gi di piro hairabani adu ibena isu angang oimali khanduna hojik phawba lairibani hairakhi wadu targa mohini mathamoi da kapningi adubu nungaitaba mata utti hingsabina mana puragliba sajidu saraga pothaduna laikhre Rajkumari su mana hainaba sak ensang thongduna sare aduga ngasai laglambani padugi maramda khanduna laiki mahak adubu kadai da buleram gadagi karigumba hingsabisina khangkhiba thoklabadi mahaki mathwai mangduna toklagani khanduna mapungningsdu yamna wajana numidangdu laiki nongalabada hingsabina magi safam thokpa saraga Rajkumari su magi hainajaba chinjak saraduna hingsabina yong onaba pukhridagi ising aduna sairaga yong olhalamlaga punduna thanamki aduga hingsabi machinjak thiba paiduna satkre matamasida birbalna sengpa khara saraga thuna konongda lagle aduga yong adubu yenglaga ibe manahakti yamna wana lelamle da ko hairaga lairamoy hak nangmu mi olhalibai sing adu lorukhige haiduna satkre patra mada mana iru zakhiba pukri adudagi isingdu khara soktuna puraklaga yong adu da saisele maduda yong adu mi oirakle magna poli badu thoklaga birbal kauba mantri gi masada khurumjakhi Rajkumari na hangjarakhi lakpiri bai bungon hapu karamba laina saigon tawbiduna nanayagi awaba si yengba ngabidaduna nanayagi awaba kokpige khanbiduna lengbirakleibra natraga karamba deshtagi matau karamna mafam asida yaubirakleibano nanaida sengba parichoy amata takpiyo hangjarakhi maduda mantri gi masa birbal na hairakhi ibema aihak lai sunasati aidi taibang mini Ambapur deshtagini laibaduna panba ningthawadugi mantri gi masani imingna birbal kaujei aigi nungsijakhraba ibungo Jubras aduga aikhoyani laiba khara koiduna ihei ising khara tamlusi haina duna laksabani aikhoina desh khara laglaba matungda nongma lambi lamlong ahum phangba ma thengnari mafam adu yaurabada Jubras na mang nungaiti mafam asida phamduna ngahaktang wari sakisi haiduna aikhoyani wari sanare aduga aikhoyani na sumna khanai karigumba aikhoyani asi khaina khiba thoklabasu mafam asida khudam yengnasi asum hainaduna aigi tulsi pambi amamam thanaraga phamduna wari sanari ngaida mafam khangdana asongba naraktagi kaya soba ma laktuna aikhoyani tamna chenselakli aikhoyani mak ikuta khula yauna dabana senari magi hingnaba senaba aduda marup nungsikhraba Jubras aduna karamba lambida selamgadagi khangdri aina awang pangba lambi asida selakpada kaiduna tanaba leptre aisu kanna sele mamai thangda surunga chauba ma leiramki maduda aihak sensele surunga duda aina sum lakpada mi taba yaba mafam thengnari aina mafam asida mi taramgani khanduna sanglakpada yumdi thengnai aduga media mata thengnade kari matauno mi leiba mafam therakpada konung manba ama leire mi leiramgani khanduna sanglakpada yong oirabi ibe mabu thengnari nangi mawong adu uraga leiriba sarugi polang mayam si uraga soidana hingsabina chathokhiba natraga karigumba phattaba
Deva Devi na thoanba oiragani khanduna asengba matangdi khangjaningduna lotuna leiribani. Hingsabiduna ising sokhibadu muna yengduna leijahobadagi aina nangbo mi olhanjaribani. Aduna ibemadi kanano leiriba saruge polangsing asina karamna oikhibano sengna wari libiduna khanganbiu hairakhi. Rajkumari Mohini na haijarakhi. Tabi oibungo laiba asida panba ningthawadugi mamingna Muhipal kawi. Magi machanupini ehak aigi mingna Mohini haina kaujai. Laibak asi Patal laibak su kaunai. Ipagi ming lauduna Muhipal Des haina su khangnai. Lairiba hingsabi asina ibunguna lakpiriba surung adudagi mahak laktuna mana laibak asida lairiba mipung khudingmak loina sathokkhre. Aduga konung salaktuna konunggi mipung khudingmak sathokpikhraga aibudi magi seba taunaba thamlibani. Aihak siba ngamdabadagi leijaribani. Asuk thawai wana nungaitina leiringai sida mana aibu hingsaba kanba mada thajanaba silibani. Magi nungaitaba waram punamak sithaba leitana tamlabada mantrigi machaduna hairakhi. Phare ibema nahak aina haiba wafam abatang pangthoktaba yadre. Mana horen hanjelakpa matamda nangmu mi olhalaba matungda nahak kanna kapladuna oinaduna leiro. Maduda mana hanglakani kari maramgi nangna kaplibano. Aduga nangna haigadabadi ibendi aibu hondoktuna numit khudingi sinjak thiba chalibani haiduna aibu yong olhanduna punduna thambiramlaga chathokhi. Karigumba ibena akanba samulam sa singa sathengnaba matamaduda laibak thiduna iben siba thoklabadi aidi ibena punduna thambiramlabanina yoli asiju thadatpa ngamdaduna kangduna sada thakdana siba tabani. Madu hek khantharubada ihak kapasi toke haiba yade hairaga hena kapu. Adu oirabadi mahaki sinaba lambi soidana talakani. Madu nangna ningthina khanghogadabani hairakhi. Phare karigumba mahak kok hanjelakpasu yai. Aduna maram amagasu talamge. Mana yong onaba thamleba ising aduna mana tumlingai aduda khara soklaga una kharana khiu. Karigumba mana yong olabadi nangbu poliba yoli aduna nangonda punba dugumna mabu pununu thamo hairakhi. Haujiti aina tagliba si kawganu. Nahak yong onaba ising asi saibirage. Hanagigum yong onduna lehauro. Mahak lakpa thoklabadi khudong thiba thokani haina duna yong onaba ising adu saibiraga hanagum punduna thambiramlaga Birbal magi lot pham aduda lotuna leikhre. Matam khara leiraga hingsabidu hanjalakle. Mahakna Rajkumaribu mi onaba isingdu sairaga mi olhalaba matungda hairakhi. Ngasisu minam ngakta nami hairabada. Masu nupi aduna hana haibugum hairabada. Hingsabina ibeba ngasidi iben yamna ware. Samulam salam henba amaga thengnabada laksanaba ngamnadana leihore. Aduna iben yamna wakhre. Hayengdi mabu hataba yade hairakhi. Magi wadu taraga Rajkumaridu themba yadana kaple. Maduda hingsabina kari taurabage isuna kaplibadi hanglabada Rajkumarina karigumba samu aduna ngamduna iben siba thoklabadi yong onduna punduna thamliba aidi kangduna siba tabani. Ipuningse yamna nungsikhre hairaga hana kaptuna leire. Maduda hingsabina apangbi adugi dhamak kappa hongnabra nabendi sisu siroidana hek hairakhi. Iben adi sibiroi hairiba samu aduna karigumba ngamkhiba thoktuna siba tarabadi aidi mangjaroidra hairaga amu hana kaple. Maduda hingsabina karigi nang naben ai sigani khaduna kaplibano. Ibena sigadabadi nangbu punduna thamliba khongnang asigi matonda lirunga chauba ama lairibasi ubra. Masina teklabadi iben ge khwang tekadoribani. Aduga songa bonda yauriba songa asi hatlabada iben sigadoribani. Aduga tumba ama yalibasi hek thugaibada iben kok kaigadoribani. Natrabadi magumbagi samuna karibu taujagadoribano hairakhi. Magi wado haiba loiraga aihak yamna ware. Nangna thongma thakpa loiraba matungda haudoklau ai tumlukhige haiduna tumki. Matamaduda
Mana yongon ba isinge patra du loksilaga una ama luptuna tumlibi hingsabi adu da saire. Hingsabi du yongon kre. Yongoduna tumlibi hingsabi du mabu pulamba yoli aduna makwang da punsilaga mana tumliba ka adugi yumbi amada pullaga solonduna thanami. Aduga magi sana balangduna sari. Yongoirabi hingsabi adugi su saruk khaktuna thami. Magi hipam da sangduna tumge taurabasu tumma yadre. Amuk haugat amuk chat tauduna yongoli ba hingsabi du yengduna leiki. Asumna leibana nongan kiba khanghaudre. Nonga labada mahangna Birbal kauba ngarang laklambani padubu lakpa ngaibada awaba oiki. Asomdana Birbal ngarang mana sinaramba thabak adu karam tauramgadage khanduna mapuning yamna wasaki. Magsu magi yaurak paseng pakhara saraga hingsabi chatkhiba ngaiduna leirabada numit adudi hingsabi chatkhibigi makhona amatap taba phangdrabada mag mapuning yamna wajarami. Aina sinaramba thaba adu pangthoknaba honabada akaiba yauduna hingsabi na mabu sathok pikraba jala haina khanduna leiki. Maga sum lairakpada laiba yaraktabadagi satlaga laibak yenglurage khanduna konungdu tamna lakle. Mohini kaubi Rajkumari na Birbal bu lakmandre khanduna konungi thongal thoktuna mabu lakpra haina hek yengjai. Aduga yongolabi hingsabi adusu mikap tholakpa matamda mag hingsabi gi wakhal khankhidre. Yongi wakhal da laikre. Magi matawadu da Rajkumari na nungsiba pokladuna magi sanaba thamduna pijari. Birbal kawa mantri gi masadu yoruklabada Rajkumari na harauna pau tamjaraduna yong aduna oiriba mawong yengminakhi. Aduga hairaki. Ibungo haujikti karamba mawong amuk chathabigadoribano. Maduda Birbal kawa mantri gi masaduna ibema yong asigi matau uraga thamoy asi khara naukthorpagum tawi. Adubu mabu nungsi haiduna asum thambadi yadi. Karigumba mana khudong chaba phanglabadi aikhoi amuk awaba tagadoribani. Aduna mabu hatuna mangan khibana punamaki oina afaba oigani hairaki. Aduna mahakpu mapuk thannaba pijabiro. Aduga mana taklami haiba khongnang asida leiriba potsinga si lautharaga loisilasi hairabada Rajkumari na yong adu sanaba haina singba magi manakta thambiraduna mabu pijare. Yong aduna su karisu khandana makhoina piriba potsinga adu lauduna charaga mamit aduna makhoi anida taru yengduna leiri. Magi matau yenglaga makhoi su nungaitabadi phawi. Adubu nungsi haiduna mabu adum thambadi kirami. Aduna Birbal na ibema aihak khongnang asi karage aduga aina pitharapa pot khudingmak nangna u hairaga mahak khongnang kakhre. Mahana khongnang hek kakatpa haurakpada yong adu hauna khongba horakle. Magna pulliba adubu thadatnaba kanna honare. Thadatpa ngamdrabada hauna khongduna kappa horakle. Yong aduna tauriba mawongduna makhoi ani kibaga loinana Birbalna yanduna thamliba lirung adubu lauthaduna Mohini ge makhuta pire. Aduga yanduna thamliba tumba adubusu amuk pire. Mathangda songa macha ama pon amada haptuna thamlibadu puraga Birbal khongnangdagi kumtharakhi. Maduda yong aduna tumina laikhidre. Mahak pulliba yoli adu thadatkadabage kanna songduna khonjal hauna khongduna leire. Makhoi ni su kibaga loinana Birbalna khongnangdagi kumtharaklaga lirung adubu thudekle. Maduda yong adu kanna khonglakhi. Madugi tungda tumba adu thugaire. Yong adu makok kaire. Mahak kanna khongduna laurakhi. Birbalna songa ponda makhut thingjanduna songa macha ama yauribadu pharaga songa adubu mangak thadatuna hale. Matamaduda yongdu sire. Mahak sirabada Birbal amadi Rajkumari Mohini animak awabadu phaki. Birbalna konungi mataida sing mayam ama semduna yong asiba adu puthoktuna mai thadokle. Madu loirabada Birbal Mohini bu yengladuna ibema nana konung manung asi ningthina sengtu aina taiden pungphai sing luptuna saitholake hairaduna
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯝꯖꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯝꯕꯥꯄꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯗꯦꯁꯇꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯕꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯍꯩꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯝꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ, "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯄꯨ ꯊꯤꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ 2ꯈꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯇꯨꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯇꯨꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯈꯨꯏꯔꯨꯝ ꯈꯨꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ" ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ, ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯂꯦꯈꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯂꯦꯈꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯤꯔꯣ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯂꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯔꯁꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯤꯔꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯆꯩ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯅꯤ ꯅꯥꯝꯃ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫